Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara ulun tuan pemandum indongun agam. Jino ulun tuan baca syair-syair doda idi atau ayun anu. Tapuduri dan tapudengo langdang dengun atau tapudengun anu dengan syair-syair yang berfaedah. Semoga anu kedanyo jid ke anu yang saleh, bahagia dunia dan akhirat, bakti kepada urunci serta gure. La ilaha illallah, ihmutua laju sigra, dengun laju nebu baga, bermutua lam ayun ija. La ilaha illallah, dengut baga bohate yangon ma, dengut laju nek metua, pomajak semerah sabun ija. Allah Allah Allahu Rabbi, nyak putih di rijang raya, ote raya bak buat maabi, mangat johari jen ke ulama. Jak kudodo ne kudodo, dengar laju bohate ma, bujroh akai wateraya, mangat makjo bak sikula. La ilaha illallah, Nabiullah pang uledumna, oteraya anu metua, tak ibadah puja Rabbana. Alahai do kudoda idi, da puja Rabbi wate karaya, da balah jasa pomangan abi, be Allah beri darohaka. Alahai do kudoda idang, rukun Islam limang perkara, wajib pate tak amalkan, rukun iman menanti rupa. La ilaha illallah, kalimah taibah keuban hati, menyohanjut takun ngan lidah, Allah Allah di dalam hati. La ilaha illallah, kalimah taibah kepayong pagi, menyotakun nyan kalimah, hana sosa uro pagi. Uro pagi hanjut damina, suum lupa udah caye, uro tudung badai buka, hancur darah lam jantung hati. La ilaha illallah, ibu baga hati ma, dengut dalam kalimah, lindung Allah jetku tiga. Dengut laju nak lam ayun, poma
ajak tron si atingai gata ada tingai hai anu ulun dalam hayun naso jaga ada tingai pikon sidro malaikat do nengon gada dae laju bumangan aso penyakit bedo jarak bahaya Jakku doda idi Bukat budinu wateraya Jio hasud dengan dengki Jeroh pribadinu iman pelara Jakku dodone asomangan Berselamat tanya dumna Kejasa guren tak ingat Yang bertepat hukum agama Jakku doda idi Tenggelam di bawah tema Oh raya gada ingat famili Silaturahmi beda jaga Subhanallah walhamdulillah Tengut baga bohatema Ihlam ayun lindung Allah Bermetua mu bahagia Ihlam ayon anu lindung Allah Bermetua bermu bahagia Etnoku syair Doda Idi dari Ulun Tuan mudah-mudahan bujian kehiburan di samping hiburan buji ke pelajaran. Singoh akan datang menglom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.